Muito, muito boa noite, muito boa tarde e muito bom dia. Tudo algen mas un vez, CV Diáspora, ku nos programa ki é responsabilidade ku komunidade kabuverdiana na diáspora e não só, em Cabo Verde também, e da ligação entre Cabo Verde e diáspora. E live li nu também fala sobre você também fala sobre uma coisa que é muito importante, que é só por estado na lua na Cabo Verde. Cabo Verde só pode estar na lua. Meus ouvi. Cabo Verde só pode estar na lua. Não tem notícia, não tem tudo para pôr nós, para nós poder olhar e entender o que é que quer falar nós. Assim? E para você ir de Brava para Fogo, você tem que ir praia, Ilha de Santiago, que torna para Fogo. Deus para ali, um põe esse notícia, porque Cabo Verde só pode estar vivido na lua. Para de maneira que se está fazendo dentro de Cabo Verde, ninguém que se entende nada sobre Cabo Verde. Cabo Verde vira um desgraça. Meus olhos, essa notícia para não desenvolver, mas o maior culpado é quem dessa situação. Nós lê aquela notícia lá. Você também lê. Nós olha para modo é notícia que você também lê. Para chegar à Ilha do Fogo, nós para limpar cá. Para chegar à Ilha do Fogo, a partir da Brava, terá que viajar até praia para depois seguir o percurso para Fogo. De acordo com a nova programação do navio Liberdade, para os viajantes que queiram alcançar a Ilha do Fogo a partir da Ilha da Brava, não há opções a não ser cumprido o itinerário Brava, Praia, Fogo. Gente, nós entra, nós, nós compartilha tudo quem que entra, porque Cabo Verde, imigrante, que tem noção de importância de lives que não está fazendo e também de nós que assiste live, de poder e de importância que nós temos quando nós está compartilham, nós está participa tanto ativo como passivo, direto ou indireto. Nós tem que começa, entende que se vi diáspora está fazer um programa que é um programa voluntário, é um programa com amor ao povo. Então, é situação de Brava, imagina, a Bona Brava, pôr fogo, tem que passar, pôr a praia, tem que passar no fogo. E você entende? Shampoo ali, gente, nós entra, nós compartilha, nós dá boa tarde, nós dá boa noite, nós compartilha. A boa, que ele é Brava, que ele é Fogo, que ele é Ilha de Santiago. Não tem ser. Que ele é Brava, pequenote, que ele é Fogo, mais grandinho, que ele é Santiago. Para o bem de Brava, para Fogo, tem que ver um passa ali, põe em praia, põe em Ilha de Santiago, cá para torna lá para trás, põe para Fogo. Sabendo que de Brava para Fogo, na barco, é menos de que 30 minutos. Agora, não vem analisa essa questão. Primeiro de tudo, da falando que trabalha no Centro de Controle de Voo de TACV, que é CCO, Centro de Controle de Voo de TACV. No Centro de Controle de Voo de TACV, nós trabalhamos com programação de voo e cancelamento de voo, reprogramação de voo e também proteção de voo. Não tinha quatro ATR, Charlie Bravo Papa, não, Charlie Bravo Echo, Charlie Bravo Foxtrot, Charlie Bravo e antes que esse nome de que os outros, dois Charlie Bravo, que resiste do avião. Tinha quatro ATR que viajava na Cabo Verde. Ma óra ki un ATR tinha prubléma, nu tinha ki uzaba 3 ATR pa pode, ATR é kel avion 48, xa-m fla nhos, ki é pa pode kubri kes vôu ki kel un ATR ki sta ku prubléma na manutenson, pa pode kubri vôu pa pasajeru fika protejidu. I lógu nu ta faze reprogramason di vôu. Nu ta torna faze novu prugrama di vôu na undi ki nu ta pode satisfaze interesi di enpreza i tanben di pasajerus, di klientis. Agora nhos odja, nu tinha 4 ATR, ora ki un ATR avaria, kes kes otu 3 ATR éra un kansera pamodi el ka ta para pa el pode kubri kel 9 ilha. Má sô ki avion pa bu viaja Praia Maio é 5 minutu. Bu ta pô-l kalsu a kalsu, bo 15 minutu Praia Maio, kalsiu a kalsiu. 30, 15, Praia Maio, Praia Maio, Praia Sô pa bu odja un distánsia kurtu, bu ta pô-l 5 minutu di kalsu, más 5 minutu, más 5 minutu, na 20 minutu bu ta konsigi faze un trabadju rápidu di avion bai ben. Rápidu, bai ben 20 minutu, má N ta pô-l 25, 30 minutu pa pode sta normal. Nu tinha prubléma, nu tinha 4 avion, má kel-la é avion. Avion é ki ben ba mar, ben praia, dipôs el torna ba Sal, el ta faze Sal, Bovista, Bovista, Sal, Sal, Son Visenti, Son Visenti, Sal, ô Son Visenti, Praia, dipôs ten más un ta faze Praia, Son Visenti, Son Visenti, Sal, Son Visenti, Son Niklau. Nton, nu tinha kel avions ki é pa fazeba kel-la, má vôu Praia, Son Visenti é 35 minutu, vôu Praia, Sal é 35 minutu, kuazi 45, 40 minutu. Nton, nu ta tinha prubléma ku avion ki ta fazeba viaja rápidu. Agora go nu ben pa barku. Nhos intende? Abo pa barku sai di Fogu, di pa barku sai di Brava pa Fogu, e ta ten só xa-m poi un kuazi 30 minutu, ô ménus. Brava Fogu, kel barku grandi la, é un 30 minutu ki el ta ten ô ménus. Dispôs, pa kel barku sai di Brava pa ba pa Fogu, el ten ki karega. Karegamentu di barku é diferenti ku di avion. Avion, bu ta karega un avion na 15 minutu, 20 minutu, un avion dja sta tudu karegadu. Dja sta metedu konbustível, pasajerus dja sta na sala di enbarki i tripulantis di di kabini di kabini dja sta preparadu, ma ATR ta leba un algen i dispôs bu tene di kokpit ki é komandanti i i kopilotu dja sta i dispaxanti di vôu dja sta tudu dja sabedu kantu konbustível, kantu kilu di karga, kantu pasajeru, rota é pa undi, númeru di vôu, nton dja sta tudu distinadu. Avion ta txiga ta sai pa barku é kamion ki ta ba tra karga pa poi na barka. Nhos imajina. Karga, às vezes, na Brava ka ten kel ekipamentu mo Praia ten, ki ten kes grandis guindasu ki ta poi faxi. Só pa nhos ba ta odja. Agora, la na, na Porto di Brava, bu ta embarka barku, em vez di barku, kel barku li, nhos odja, pa nhos pode odja, pa ki é mentira, kel barku la, ki é Liberdadi, Aí ele ta carrega, ele ta carrega carga com passageiro de Brava para ba pa Fogo e também de Brava para ba pa praia. Agora o que que tá fazendo? Go? Abo que ele é Brava, que ele é Fogo, que ele é Santiago. Barco tá sair de Brava, em vez de ba Fogo, que é 25 minutos, 30 minutos, ele deixa passageiro lá. Depois, ele carrega carga de fogo E poi na barku ku pasajeru di Ilha di Fogu, e poi na barku, e leba pa praia, e leba pa Ilha di Santiagu. É sin ki ten lójika. Agora, es sta faze-l di un otu manera. Mi kel-li N ka sa ntende, pamodi so na un país di banana ki ta kontise kel-la. É un país, é un país ki algen ka se na ki mundu sa ta vive. Lonji bira pertu, pertu bira lonji. É kel-la ki es faz. Agora, un algen di Brava ten ki ba Santiagu, ki é praia, Ilha de Santiago, ki é praia, dispôs pa el ben pa Fogo. Agora nu faze un kuza li. Brava Fogo 30 minutu. Nhos odja distânsia di voo, di viajens di barku, 30 minutu no máximo. Agora, kel pasajeru ta sai di Brava pa praia, el ta leba-u un 4 óra. di viajen, si N ka sta inganadu. Nhos odja, 4 óra di viajen, ma óra ku sai di Brava, bu ta ba praia, bu ten 4 óra di viajen bu txiga praia, ma óra ku txiga praia, barku ten ki ba traka, i óra ki barku traka, ten ki ba fazedu diskaregamentu di barku. Diskaregamentu di barku e ta leba-u más di ki un óra di diskaregamentu di barku. Pa, pa, pa diskarega tudu, pa limpa barku, pa faze tudu kel koiza. Nton, barku la na praia ta para uns kuazi 3 óra na praia. Di 4 óra, más 3 óra, eu sta na 7 óra di barku di praia, di, fu, di, di, di Brava pa praia, ki é 4 óra di kaminhu, más 4 óra di, más 3 óra di skala. Kel-li N sa ta fla nhos nun skala rápidu. Ah, el ta ten 3 óra na praia. Óra ki el ten 3 óra na praia, el ten ki poi konbustível, el ten ki linpadu, el ten ki tradu kes kuza di puron, ten ki tradu tudu kes enbarku, faze pa novu enbarku, karega karga, faze tudu pa barku pode sai di praia pa ba pa Fogu. Ka si? Nhos obi? Abo yo sta na 7 óra, 3 óra, 4 óra di viajen Brava Praia, mas 3 óra di karegamentu. Dispôs, pa bu faze viajen na kel barku la pa Fogu, bu ten ki ten nu, nu mínimu 3 óra i mei di viajen. Se ka más, 3 óra i mei di viajen. Bu ten ki torna faze más un viajen di 3 óra i mei, yo sta na 10 óra i mei. Ki dia ki bu ta sai di Brava pa Fogo, ke 30 minutu es ta vazeu el na 10 ora i meia di viajen. Kel-li é so na un país di doidu i louku ki kel-li pode kontise. Si é na otu barku é 8 ora. Xa-m lé kumentáriu pa N pode sabe di óra di barku pamodi ami N trabadja na aviason, N ten noson di aviason, di distánsia. Praia Fogo na avion e ta lebau 20 minutu. 20 minutu, kel-li ki é skala ki nu ta faze. 20 minutu, dispôs más kel diskaregamentu pa torna ben, nu ta faze-l na un óra Praia Fogo. Asin ka? Nton, kuzê ki ta kontise? Gentis, kel-li é un koiza, kel-li é gravizísimu. Pamodi la bu sa ta poi un pasajeru ki ta gastaba 30 minutu di distánsia pa pô-l na 10 óra i 30 minutu. Bu sa ta omenta-l 10 óra riba di se. É un dia interu, é di palmanhan a noti i ta omenta pamodi e ta da-u kuazi 7 óra pa 7 óra pa bu ta sai, si bu sai 8 óra bu ta txiga la kel otu dia. Nton, kuzê ki ta kontise? Isu ta dimostra ki Kabu Verdi, rotas di transporti na Kabu Verdi é tudu mal trabadjadu. Oli, Oli Alves fla ki ten barku ki ta faze 8 ora Brava, Brava Praia. Ami N da nhos na rápidu. Ma axu ki di Brava pa Fogu, na kel barku, ta leba más di 4 óra, ma N pô-l 4 óra. Nhos sa ta odja. Agora nu ben analiza un kuza di go. Kuzê ki un algen ten na kabésa si abo bu sa ta ba São Domingos? Nhos obi, si abo bu sa ba São Domingos, pa ba São Domingos bu ten ki ba Tarrafal, pa bu pasa na São Domingos, ma bu ta pasa na São, na São Domingos, ma bu ka ta para. Barku óra ki ta sai di Brava pa Ilha de Santiago, el ta pasa na Fogo. El ta pasa na Mar di Fogo. Nhos odja puzison. Puzison é si. Nhos odja li. Xa-m para li, N torna poi kel parti li pa nhos ver. Nhos odja li. Abo Kabu Verdi é si. Santu Anton, Son Visenti, Son, i, Son, i Santa Luzia, Son Nicolau, Sal, Bovista, Mai, Santiago, Fogo, Brava. Abo pa bu sai di Brava pa bu ben pa Praia bu ten ki pasa na Mar di Fogo. Pur izénplu, si bu sa ta ba Tarafal, si bu sa ta ba Son Dumingus, abo si bu sa Tarafal bu ten ki pasa na Son Dumingus. Abo si bu sa ba Son Dumingus bu ten ki pasa na Son Dumingus pa bu ba Tarafal, ka pa bu ben di Tarafal pa Son Dumingus pa ba pa karu ben para. É aseitável? Nhos risponde-m. Nhos responde-m si kel-li ta faze algun sensu. Na matimátika, matimátika é si, abo bu ka ten 3 sen 2. É moda, bo ka pode ba di Brava pa Praia si bu ka pasa na Fogu. Abo bu ka pode ten 3 sen 2. Bu ten ki konta 1, 2, pa bu pode ten 3. Bu ka pode salta di 1 pa 3. Pamodi bu ten dos. Abo pa bu sai di Brava pa ba praia, bu ten ki pasa na Fogu, ma bo tene pasajeru na barku ki é pa ba Fogu. Modi ki el ten ki pasa go na Fogu pa la praia, ka pa el torna ben pa Fogu? Ah, ah, Eduardo Pimentel, ami N trabadja na aviason. N trabadja mapa di Kabu Verdi, N fla-u, N trabadja na aviason na sentru kontrolu di vou. Mi N ta prugramaba vou, N ta riprugramaba vou, N ta protejeba vou, N ta kanselaba vou óra ki N sta di sirvisu la. Tudu pilotu, tudu manutenson, tudu TACV tinha ki rispeta sentru di kontrolu di vou. Sentru di kontrolu di vou, el ta kontrola vou. El ki é responsávels di vou na Kabu Verdi. Nton, ka bu meste preokupa nau. Bu sa ta, algen ki sa ta papia di si li ten más konhisimentu di ki Ulisses na aviason, ten más konhi, na transporti, ten más konhisimentu ki Zé Maria Neves, ten más konhisimentu ki tudu algen ki ta sa ta oia live ta kondena-m, ta manda-m boka. Pamodi ami N trabadja na kel ária la. Kel é nha ária ki N trabadja nel duranti 5 anu i ku formason dentu di TACV, na aviason. Mas é só bu troka di meiu di transporti, rota é u mesmu, só ki avion é más rápidu, barku é más lentu. Agora nu analiza un kiston li, jenti. Nu analiza un kiston muitu inpurtanti. Na Kabu Verdi, tenpu ka ten valor. Na Kabu Verdi, é ka Merka. Merka, Merka di kada minutu é 1 dóla, ô 2 dóla, ô 3 dóla, ô 4 dóla, ô 5 dóla, ô 6 dóla, ô 7 dóla. Na Mérka bu ta trabadja pa óra. Na Mérka bu ta vive pa óra. Ténpu é vida, ténpu é money. Bu ka pode sipara ténpu di vida. Abo, si bu sa ta tradu di Brava pa bu ba pa Fogu, bu ten ki ba Santiagu, Praia, pa bu ben pa Fogu, signifika ki sa ta atraza-u bu vida. Es sa ta kume-u dinheru, pamodi abo óra ku ba praia, bu ten ki kume, bu ten ki lava, bu ten ki bebe agua, bu ten ki ten tudu es kondisons dentu di barku. Algen di Brava sa ta paga un kustu ilevadu na barku, purki se bilheti é di ba Fogu, é ka bilheti di ba praia. Si e ba pa praia, nton kuzê ki ta kome? Pur isu ki TSV bai pa frenti. Nau, TSV bai, ka bai pa frenti pamodi bandidus i kuruptus di Kabu Verdi, Nito Miranda, tudu algen li sabe. Ulisses ben di TSV, non di TSV, na undi dinheru. É ka, é, é ka Alex. Si TSV ka tene avion é pamodi bendedu avion, baziadu makakis. Abo, Nito, Nito, Nito Miranda, please, ka bu ben ser ignorante, ka bu ser pateta, dizimola. Abo ki tene problema di TSV, é PAICV ku MPD. Tudu algen sabe keli. Ka ten ningen ki ka sabe pamodi problema di TSV ki kaba ku TSV é pulítikus di Kabu Verdi. Abo tudu algen sabe keli. Mito, Mito Miranda, da piska bu ingosta, ok? Gentis, nhos fala ku Mito, Nito, nhos fala ku Nito, ma Nito sa ta ben ataka-m. Ami N sta na mensajen ta disfoka-m. Nhos fala kel, nhos da-l konsedju, nhos nhos da-l opinion, pamodi nu ta ten interrelason. Nhos fala kel, nhos troka ideia kel. Pamodi TACV, ora ku ta trabadja na TACV, bu ka ten un puder, ma ora ki bu ta trabadja na Sentru Kontrolu di Voo di TACV, bu ten bu ten komu faze skala i i i prugramason, riprogramason, kanselamentu i proteson di pasajeru. Abo go, un algen ki ta sai di Brava pa Praia na barku, e ta paga bilheti, kantu ki e ta paga bilheti? E ta paga bilheti pa la pa Fogu. Si bu bilheti é pa ba pa Fogu, bu ka pode ba Praia pa ben pa Fogu. Pamodi? Si bu paga bilheti di ba pa Praia ka pa ben pa Fogu, e ta sai mas karu, ma bilheti ku ta kunpra é pa Fogu. Imajina si é 1000 skudu. Agora, un algen ki ta paga bilheti di 2 kontu, bu ta faze viaja ku kel algen ki ta faze 2 kontu, abo ta paga 1000 ka bu ta torna faze mas un viaja un algen ki ta paga 1500 pa Praia, di Fogu pa Praia, ou 2 kontu i 500 pa ben pa ben pa Fogu. Abo na 1000 skudu ou na 1500 skudu. E ta faze sentidu? Gentis, nhos risponde-m, pamodi kabuverdianus, kabuverdianas, manus i manas sima António Tavares ta fla, o algen sta tudu dodu, moku, o Kabu Verdi nton sta na fundu di posu. Ami kel-li N ka sa ntende ninhun kuza. Pa Fogu é 1500 skudu. Di Fogu, di Brava pa Fogu, deve ser ser 1000 skudu, si ki N sa poi. Agora nhos imajina, abo ta pasa na Fogu, pa praia, ka pa ben pa Fogu. Abo si praia ku, abo si Fogu fladu, si vulkon rabenta. spludi, Brava ta treme. Abo, abo na Brava bu ta odja, bu ta odja fogu. Abo di Brava bu ta odja Ilha de Santiago. É un koza ki ka ten un sentidu, ka sin? Agora nu ben odja mas un notísia agora. Nu obi Abrão Vicente, ministru di mar, Abrão é ka ministru di mar. Abrão é ka ministru di mar. Abrão é ministru di lua. Abrão é ka ministru di mar. Abrão, Abrão Vicente, abo é ministru di lua. Pa N splika nhos pamodi ki Abrão é ka ministru di mar. Abo ki ta ntende di mar é piskador. Abrão la di Somada ta ntende di mar? Nhos responde-m. Abo ki dia ki bu ta panha un gaju ki é skritor, ki ta skrebe, ki éra ministru di kultura, ministru di kultura, bu ta pô-l ministru di mar, el ka ta ntende patafina di mar. Abo, abo pode ser ministru di mar, pamodi na Kabu Verdi é un xuxadera. Abo sa ta panha médiku, bu ta poi kalseteru, kalseteru, bu ta poi injinheru, injinheru, bu ta poi bankeru, bankeru, bu ta poi i, i dotor, dotor, bu ta poi pulísia, pulísia, bu ta poi médiku. Nton nu tene Kabu Verdi tudu kabésa baxu. É moda Ulisses da-l na kabésa, é moda ki nos primeru-ministru da-l na kabésa, ta fla-s, é nome un i, i Augusto Neves, ki Zé Maria Neves veta, ka dexa pasa, pa ser embaixador la na Xina. Agora, nhos oi, nu tene un país kabésa baxu, un país desgobernadu. Agora nu obi Abraão Vicente. Abraão Vicente é ministru di lua, é ka ministru di mar. Pamodi si Abraão era ministru di mar, kantu entraba, ami komu ministru, ami, ami N ta podu ministru di mar, primeru di tudu N ta fla Ulisses, nau, nu ten ki xinta na meza pamodi kuza di sta tudu mariadu. Nu odja, nu obi es notísia li, nu obi es notísia li di mar. Xa N djobe kel notísia, kel-la só pode ser xuxadera, ka sin, djentis? Nha spera li. N tene-l más baxu, N tene-l na un del. Dja nhos spera, N ta poi nhos kel notísia li. Ali N kel li sin. Pare ka kel-li. Nha jenti, non del. N tene-l li sin, pa nhos obi Abraon Vicente ta papia. Kabu Verdi gosi sta kabesa baxu propi. Kabu Verdi é dodu. Agosi ta panha Abraon, es ta poi ministru di mar. Kuzê ki Abraon ta ntende di mar, nha jenti? Ha? E kel-la, nu ben pa baxu. Nhos spera di jenti. Xa N djobe kel notísia ki Abraon Vicente ben papia. Só pode ser xuxadera. N teneba el li sin, nonde ki N tenel? Mi N se pmo N tenel. É ka kela, é mi ki pol. Nhos para li nhos ta oia jenti. Nhos, nhos da so mumentu. Nu ben obi un ministru di lua ta papia, ministru di lua ta papia di rota marítima, kel-li só pode ser xuxadera própi. Kabu Verdi sta na mau rumu. Nandel, N ta txau, mi se pmo N ta txau. Gentis, N ka sa ta txal, N ten ki atxal gosi li, gentis, nhos spera li. Levantamentu, é ka kel-la. É ka kel-la. Ali, ali mas un lisini. São Nicolau sem barco até dia 10, governo vai multar Interilhas. Nhos odja, Governo, para N subi kel li. Governo sa ta ba multa Interilhas pamodi ka ten barku pa São Nicolau. Nu ata odja. Ami N kre kel notísia di Abraão Vicente. Kel ki N sa ta djobe é ka kel-li. Para chegar a Ilha da Brava e o Fogo pa próximo governo. Gentis, nen el li se nen ka nhos fadiga nau. É ka ba ninhun lugar. É ka bai ninhun lugar. N ten, N ten ki tene li se ne. Ali la li. Nu en obi kuzê ki Abraon Vicente fla. Gentis, nhos ben obi kuzê ki Abraon Vicente fla, ok? Xa-m subi-l son tudu. Nhos ta pode odja, ok? Nu en odja. Alteração de forma unilateral das linhas marítimas da ligação entre as ilhas. Em conferência de imprensa, Abraão Vicente aconselhou a CV Interilhas a tomar juízo e respeitar o contrato de concessão de serviço público de transporte marítimo até que se chegue a um novo entendimento. Vicente referia-se ao quadro da revisão do contrato de concessão que deve ficar concluído em finais deste mês. Em meio a negociações para a revisão do contrato de concessão firmado com a CVI, Abraão Vicente convocou a imprensa para fazer uma atualização da gestão do processo de concessão e também em resposta às declarações feitas pelo grupo parlamentar do PAICV, que, segundo Abraão Vicente, fez uma análise conveniente e atacou o governo pelo caso das evacuações e pela situação vivida pelo PR ao tentar viajar para Brava. Nunca é demais relembrar que antes de 2016 e antes da assinatura e construção deste novo modelo de transporte de, de transportes marítimos, não havia previsibilidade, não havia regularidade. Nós aumentamos em mais de 500% uh, os números de transportes marítimos, de transportes de passageiros e transportes de uh, mercadoria após uh, a assinatura da concessão e a construção do Cabo Verde Interilhas. Gente, gente, É mintira kuzê ki Abraon konta. Na épuka di Zé Maria Neves, nu tinha Sotavento, nu tinha Barlavento, nu tinha Praia da Guarda, nu tinha un monti di barku. Ami, na, na 15 anu di PAICV, tinha más barku di ki gósi ten sô 3 barku, má kai ta ben papia. Gósi nu ten 3 barku, nu ka ten más barku. Abraon, Bu sta ta konta mintira. É sin ki é pa N fla-u. Mi N ka sta txoma-u di mintirozu, má bu sta konta mintira. Si bu sta konta mintira, bu ta deduzi ki adjetivu ki N ta, ki N ta, ki bu ta ser atribuídu. Djentis, nos tudu li sin li na live, nhos skrebe si N sta sertu ô N sta eradu. Si N sta sertu, nhos da el pa altura. Na 15 anu di Zé Maria Neves, barku ka ta viajaba mutu más di ki es MPD li ki entra ki tene sô 3 barku. Nhos, nhos fla-m, djentis. Nhos risponde-m, Nhos fla-m si é sin ô nau. Abraon é mintirozu, mentirozu própi. Ael el sta ta ba pâpia di prubléma di, di, di barku ki ta di San Niklau, di barku di Brava ki ka pode ba Fogu, ten ki ba Praia pa ba kuza. El kumesa lógu ta ataka PAICV pamodi PAICV tinha mau róta, pamodi es faze un, un mudansa na undi ki gósi ten 3 barku. Ma kanta bem mais fundo. Abraão, modi? Homem mentiroso é feio, man. Homem sem. Mo, ele, políticos de Cabo, mo aquele menina, ministra que pô, ministra de saúde, gosta foi que maior investimento do governo foi na ideia de construção do Estado do Coco. E a gente? Que as gente lá só pode estar na lua. Ah? Não, não tem vídeo, não tem vídeo, não tem vídeo. Nhos obi kuzê ki Abraon fla. Abraon konta mintira. Gósi nu ten três barku. Três barku. Abraon ki ta ben fla na fin. Nhos obi. Dispôs nu obi. Tomadas pela CV Interilhas sem consentimento do Governo. A programação da Ilha do Fogo, que retirou voo, ligações diretas entre a Ilha do Fogo e a Ilha de Santiago. As alterações que Acabamos de receber ontem à noite uma nova alteração que retira até o dia 10 a Ilha de São Nicolau de qualquer ligação marítima. São medidas unilaterais da Cabo Verde Interilhas, sem a consultação e sem a aprovação do Governo. Djentis, pamodi nhos é bosta. É pamodi es governu li ka bali pa nada. Si nhos tinha un governu ku konpetensia, isu ka ta kontiseba. Pamodi anho nhos ka ta, nhos ka ta faze, nhos ta disfaze, dispos algen ta ben sabe dispos. Nton, Interilhas faze omesmu porkaria ki nhos ta faze. Interilhas, komu é un país ki sta disgobernadu, e ka ten ki obi ku governu. É sin ki ta fika. Ma djentis, nu ta ba ta obi. Es governu li, ah, Ah, é, sima na tempos de MRNM tinha barco ka tinha problema. Não, a, ele, gente, a minha hora que é verdade, Zé Maria Neves sempre a mim da papia, a mim da papia duro. A mim que é interessante ser presidente ou que é presidente. Mas aquele que é de César, de César. Nas, na mandato de Zé Maria Neves, nunca tinha aquele problema de aquele barco que não tem negócio. Negócio nem avião nunca tinha. Agora, não cala a boca, quieto. Agora não olha assim. É fla que é unilateral, é disizon di Cabo Verde Interilha. Cabo Verde Interilhas faze kela pamodi nhos é un porkaria di guvernu. Nhos é un guvernu diskontroladu, un guvernu uaia uaia, moda kel kuza di nha di Juana. É un guvernu ki ka ten ninhun puder di nada, é un guvernu dizorganizadu, é un guvernu tristi, pobri, é un guvernu ki ka ten vizon, é un guvernu ki ka ten futuru pa Kabu Verdi, é un guvernu ki distrui rotas di transporti di Kabu Verdi, é un guvernu un disgrasia di Kabu Verdi, es guvernu li. É pamodi kela. Agora nu ata obi. Kanta ben na fin, N ta tirmina live ku kel fin. Nhos obi. Garantiu que a CV Interilhas vai ser multada e obrigada a repor as linhas conforme o contrato de concessão. A Direção Nacional de Políticas do Mar, por indicações minhas enquanto ministro, vai atuar dando uma multa à Cabo Verde Interilhas no Gents, nhos obi li. Abraão Vicente el é di Somada. Abraão Vicente nem nada é ka sabe nada. Abraão Vicente nunka ba piska. Abraão Vicente nunka ba murgudja. Abraão Vicente ke nunka munta barku pamodi el é na Somada ka ten mar. Abo algen di Somada e ta prende eh, na tanki. Algen di Somada ka ta ntende di mar. Ki ta ntende di mar é nos di Mai, di Bovista, di Sal, di Brazil, Txada, Santo António, ka ta boia, é ka ta boia. Lem Ferreira, Praia, aí Santa Cruz, Tarrafal, Calheta, e Cidade Velha, São Nicolau, Fogo. A nós ki ta ntende di mar. Agora, algen di Somada é analfabeto na mar. Algen di Somada pode da atake. Ma gente, é ka mintira. Algen di Somada, bu ta dal vara pa la piska, e ta, e ta ben ku batata ku mandioka. É kela ke ta ben ke. Gente di Somada. É só e, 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 é un ênfase, e, e, e metaforicamente, talvez e pode ser hipérbole, exagerado, uma figura de estilo. Algen di Somada ka ta ntende nada di mar. Keli, gente, ka nhos ben fla-m, ami N kria na bera di mar. Ami N konxe maré. N sabe kuandu maré ta subi, kuandu maré ta dixi, da kor da lua, pamodi ami mar é nos, nos mar é nos prasa, nos mar é nos kaza, nos mar é nos salon, nos mar é nos sonhu. Mininu ta ba xinta, ta konta partis, ta brinka ku areia, ta faze kastelu, ta faze tudu nos, nos vida é na mar. Agora, Bom Vicente, kuzê ki ta ntende di mar, nha jenti? Ulisses, abo ka sta bon di kabesa, Ulisses. Abraão Vicente foi perante el ministro pamodi ta toma es medida li gravi pa multa. Es governo li ta pensa só na dinheiro. É só dinheiro. Será que ka un jugada di distraí-nu atenson di Amadeu ou otus atenson ki sa ta kontise gravi na Cabo Verde? Pamodi kela ka ta faze nun sentidu. Bu ta tra barku di São Nicolau, bu ta korta rota Praia Fogo, bu ta bu ta panha algen di Brava, bu ta poi ta ben Praia pa é un koisa ka ten sentidu. Ker dizer, é un manera tudu diskontroladu. É un país, é un governu di louku, di loukus. Governu li é governu di louku. Es governu, nhentis, algen di MPD, ali, algen ki é MPD, algen más besta ki ten. Pamodi? Nha gente, pelo menos ser di MPD bu fla não, es governo li sta cheio di louco. Kel é realista, bu ka ta, bu ka ta dexa de ser MPD. Sima como nhos é fanático, sima Sporting. Sporting, nhos vê, Sporting tem 20 e tal ano que ta ganha campeão, mas Sportingista fica lá um vez. Ti que es ganha. Abo es governo li, anho nhos toia Governo ta mata povo, ta mata Cabo Verde. Nhos ta fala, não, governo sta bom, governo sta faze bom trabalho. Bu sta fala gentes di Assomada, ka? Gentes di, gente somada, bo, gente somada di ka se exemplo. Bo, gentes da somada, e gente somada, bo ka ta entende, bo, abo ke bo, ka bo, ke bo, ka, bo ka ta entende crioulo ke, mo. É somada, alguém de somada. Nhos obi, esse governo é pior governo que existe na história de Cabo Verde. Ka pode existe governo pior do que aquele. Esse governo ali é, é ultimato. Esse governo ali é desgraça. Nem um rota de transporte marítimo que ta consegue ter ele em condições interilhas que se ta governa rota de Cabo Verde. Canta chega na fim, ta mostra nós. Não é hoje. De reposição das linhas contratualizadas no contrato de concessão, que são sete linhas. A Cabo Verde Interilhas não pode, sem a anuência do Governo e sem a aprovação da Comissão de Acompanhamento, diminuir o número de navios. Neste momento tem apenas três navios a funcionar. Obi li, nhos obi. E fla ki Cabo Verde entre ilhas não pode. Agora não pode se ele ele faz. Cabo Verde entre ilhas não pode se ele ele faz. Não deve, Abrão. Abrão, acho que é preciso falar português um pouco com este louco gajo. Porque o, o, o verbo poder já está concluído, já está, já fizeram. Não pode, já está feito. Eles podem e já fizeram. Eles não deveriam. Eles podem. Sim, porque fizeram. E está a funcionar. Ah? Esse governo ali, esse, gente, esse governo ali é um governo de desgraça. Esse governo ali nunca tem rumo, nunca tem direção. Agora, também mostra nhos mais, mas só ta movimenta pa modi es ta poi carta, ba fica banda di mi ta tenta bloqueia kuza, mas nsa já li ta muda, nsa spera só chega um kuza que é pa começa muda, pa ter estúdio próprio de fazer trabalho privado e também ta tem propriamente segurança com polícia e tudo mais, que está tendo tudo montado, porque já está na hora de parar que esse abuso que está nele ali na Cabo Verde ou no sistema. E para só para cá, para modi, senão para não ter nenhum desastre, para não querer bem ter problema com a condução, eu se entende. Gente, eu estou ok? Shampoo e luz, eu estou pode olhar. Aquele que é front, aquele é terceiro live. E esse governo ali, a bom foi, eles não podem fazer isso. Eles fizeram. Como que uma pessoa não pode fazer, ou uma companhia, ou uma empresa não pode fazer, e eles já fizeram? Ah, bom, para de loucura. Já está feito. Coisa que esta demonstra? Esta demonstra que Cabo Verde, nós ouve, esta demonstra que Cabo Verde é um país de banana, é português. É português que se manda na Cabo Verde. Nós está ouve? É português que se te decide modo que rota dentro de Cabo Verde se ser. Você te entende? É português que se está governando, desgovernado para esse governo. Você está ouve? Então, o que é que isso acontece? É muitíssimo importante para nós de um país, um casa sem pai, sem mãe, filho, está tudo doido. É assim que Cabo Verdeano está. Tudo doido. Alguém de Brava, alguém de São Nicolau, alguém de Fogo, alguém de Praia, alguém de Maio, alguém de Bovista, alguém de Sala, alguém de São Vicente. Cabo Verdeano está tudo doido. Cabo Verdeano que tem, nunca tem pai na casa, não tem um governo desgovernado, não tem governantes que têm capacidade, que têm condições, que têm competência de governar esse Cabo Verde mais. E a Banfla, que Cabo Verde inteiro, ilhas tem só três casas. Três casas não, três barcos. Agora, queria que você também fundamenta a live, né? Chantona, Paul. Para de. As linhas concessionadas não pode unilateralmente diminuir o número de navios disponibilizados. Abraão Vicente lembra que no âmbito do contrato. Para. Para, gente. É fla que contratos feitos naquelas linhas de transporte que pode reduzir o barco, deve aumentar o transporte. Modo que é bom no início de live, fla que Cabo Verde goste, houve mais transporte de que antes se goste, não tem só três barcos, e ele se te pede para que reduz o barco, para morrer só três barcos. Agora, então Cabo Verde tinha só dois barcos, então um barco, ou nada. Se, agora, esse governo entra já no TSV com o avião da voa. Não de avião, não de TSV. Ah bom, deixa de ser palhaço mesmo. Deixa de ser ignorante. Me conhece Abrão, gente. Não estuda na mesma época no liceu. Não te lembra da bom? Canta-se lá no liceu, um rapacinho, um conhece Abrão mesmo. Olha, ah bom. É com tristeza e indignação que então hoje, colegas de minha geração que estudam no liceu na mesma época comigo. A outra jogar basquete, mas o cabalia, você entende? Que outro te jogar basquete junto com o nosso futebol. Ah? Amigos de liceu. Para tudo alguém era unido. Pa nhos nhos pega un governo di kela pa nhos destrui un Cabo Verde ki é nhos pol na lama. Inda bu ta ben flan ki antes na 2016 pamodi nhos atxa Cabo Verde sem nada pamodi nhos aí nhos ki kaba ku TCV nhos ki kaba ku barco nhos ki tra barco di mon di Cabo Verdeano nhos da português. Agora nu ben pensa li, xa-m termina kel live ki el sa ta papia li pa N pode O kuza. governo tem cumprido. Espera esse mesmo cumprimento por parte da concessionária, a quem aconselha. Eu vou usar uma expressão muito forte. Tem que tomar juízo, porque aqui não é o Estado e não é ganhar imediatamente. Eli, ah bon, ki sta sen juiz, é nhos governanti ki sta sen juiz. Abo bu kel, eli gentis, nho, nu para, nu, nu analiza li nhos odja. Abo ki ka ten juiz é governo ó Cabo Verde interilhas? Nhos responden. É es governo li ki ka ten juiz. N sta sertu ou sta eradu? Si N sta sertu nhos redu pa altura. Es governo li ka ten juiz. É un governo sen juiz, sen razon, sen menti, sen nada. É un governo disgobernadu. É un governo a toa. Ulisses ta deta ta da na kabesa. Si Ulisses fla si, Alex gosi li sa ben ser diputadu di di diaspora di Amerika, di MPD, ta pon si. Ka ten ningen ki ta tadja-l. Pamodi es país la, país di Cabo Verde, sta na lua. Abon é ka, é ka ministru di mar, abon ka ta ntende nen stroba anzol, abon nen pa da un no na redi, abon ka ta ntende nada di piskador, nada di, di motor, nada di rema, nada di vela, nada di murgudja, nada di nada di nada. El é di Somada. Algen di Somada ta ntende di mar? É metaforicamente ki N sa ta papia, é un manera ki N sa ta papia pa pode ten más inpaktu. Algen di Somada é boa pesoa. Nhos intende? Ah? N sa ta mostra un projeson. Ki debe ser ministru di mar é ken ki studa mar. Abo modi ki bu ta panha kel minina pelada, bu ta pô-l ministru di saúdi, el ta ntende di saúdi? Ami N ka sa ntende Cabo Verde. El sa ta poi ministru di un área ki ka ta ntende nada patavila di kel, di kel área. Bu ta panha un jornalista ta pô-l presidenti i, i presidenti konselhu administrativu di TACV. Ha? Quer dizer, algum jornalista bu ta pô-l presidenti di un kampainha di aviason. Quer dizer, nu tene tudu kuza ao kontráriu. Nu ta panha kel minina pelada ki ka sabe nem el é mi, kuze ki el studa ekonomia ou kuze ou direito, bu ta pô-l na hospital. Bu ta panha bon ki a bon studa sta un sosiólogu. A bon é sosiólogu, kuze ki sosiologia ten a ver ku mar, nha gente? Ulisses, Ulisses, ami N ka sabe ma sta N kre bu ka sta bon di kabesa. Ma mas ki ka sta bon di kabesa é povu ki tene nhos la. Povu di Cabo Verde ka sta bon di kabesa no. Abo ki dia ki bu ta panha un pedreru, bu ta ba pol na karpintaria, karpinteru bu ta pol na kanalizador, kanalizador bu ta pol na pintor, pintor bu ta pol na pedreru. Abo ki dia ku ta panha un pilotu, bu ta pol na taxi, di taxi bu ta pol na pilotu. Bu ta da un taxista avion pa labanta, e ta bai. Cabo Verde si ki sta, mi N ka se mo ke pa N papia ku nhos mas. Abo ki dia ki bu ta panha un, un kapiton di barku, bu ta pol na avion ta vua komu pil kapiton di barku, di kapiton di avion bu ta panha kapiton di avion, bu ten pol ta na barku. É, é prejuízo ke ta da, é un problema. Nton, povu di Cabo Verde é kela ki nhos merese. Nhos merese kel ki nhos planta. Nton, kel situason di Cabo Verde la é é kela ki é nhos Deus. Es governo, nhos ka sabe nem kuzê ki sta por detrás. Adon nu sta ta fala só di frenti. Por detrás des governo li sta un desgracia. Es governo li ora ki ta sai, kel governo ki ta ben entra, N ten gana pa Francisco concorre pa primeiro ministro. Pamodi mi N ka sa ta oia otu algen ku kapasidadi di Francisco, ma pa ben pa Francisco, Francisco é dodu. Francisco é dodu num sentidu positivu. Pa faze un auditoria di TACV, un auditoria, pamodi el komu gover, el, nhos obi li djentu, Francisco komu primeiro ministro, nhos obi ben li, Francisco komu primeiro ministro, dja Ulisses ka ta tadja-l, dja nen tribunal di konta ka ta tadja-l. Francisco komu, komu primeiro ministro di Cabo Verde, el ta ba faze un pente fino di aviason, di TACV, di aeroportus, di portus, di alfândega, di barku, di rotas, di tudu kes negósius fetu ki nos nen nu ka sabe kuzê ki es governu li dja faze. Francisco sima entra Kâmara, e poi Stadu Koku, kala Stadu Koku na Parlamentu. É Francisco ki leba, é ka diputadu nau. Francisco ki briga pa kon ki lebadu auditoria, mas ka dexa Francisco, ma Francisco é presidenti di Kâmara. Es fala é ka ten konpetênsia, é ka ten konpetênsia de leba pa Tribunal di Konta bai ba faze auditoria pamodi si Kâmara Munisipal ta paga auditoria. Agora kel-li ki é Tribunal di Kontas fla Francisco ki si Kâmara ta paga auditoria. Abo ki dia ki pagadu auditoria? Kantu es faze auditoria di Kâmara Munisipal di Praia, kenha ki paga? Ningen ka paga. Ka sin? Nton, dja nhos obi mas un bes. Agora xa-m tirmina live. Agora xa-m poi, xa-m odja live pa N odja mo ki nhos sa ta partisipa, mo kel diabron li é palhaçada. Nhos, nu tirmina kel la vil. Todos perdemos. Todos perdemos, mas nu sta perdidu. Eli, es governo é ka todos perdemos. Nós, os cabo-verdianos, perdemos. Mas vocês, os governantes, não perderam nada. Es governo li rapaz tudo bando de dinheiro. Rapaz tene conta na Suíça, na Portugal, na tudo lugar. Rapaz está bem estado. Es governo li, tudo que ele está defende, esse governo está ganha. Povo que está perde. Abrão, nhu ba toca lata, nhu toma juiz. Abrão, nhu toma juiz. Pamodi, a nhu nhu está ta ganha como ministro de cultura, como ministro de mar, que nhu ka ta entende nada. A mim ka sa entende, a mim, a mim de Cabo Verde nada ka sa entende. Nhos obi. Agora xa-m papia nhos un kuza li pa nhos pode konpartilha ideias. Kabu Verdi ten 9 ilhas abitada. Ka sin? Kabu Verdi ten 9 ilhas abitadas. E 9 ilhas abitada bu ta dividi-l pa 3 barku. Bu ta dividi-l pa 3 barku e ta da-u 3 ves 3 é 9. Nton, 3 ilha ten un barku. N sa faze nhos tabelamentu di grafiku entri proporsionalmenti di ilhas y barku ki nu ten, pa nu odja modi ki el ta funsiona entri ilhas y kuantidadi di barku ki nu ten. Nu ten 9 ilha abitadu, nu ten 3 barku. Nton, un barku ta faze rota 3 ilha. Abo si algen go sta duenti go, si ovi un dizastri go, abo nu sta ta fala na barku ta karega karga, verduras, abastesimentus di di populason, midikamentus, abo tudu kel é na barku ki ta bai, arroz, asukra, produtus di primeiras nisisidadis. Bu ten 3 barku, 3 barku pa 400, kuazi 500 mil populason. Nha jenti, xa-m poi na, xa-m poi na, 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 na kuza pa N odja si N ta odja live, pa N pode xinti midjor. Gentis, nhos risponde-m, nhos risponde-m, nhos risponde-m. Ah, nhos risponde-m. Abo, abo, para N fitxa son. Nhos obi-m. Abo modi ki bo bu ta ten 3 barku pa kuazi 500 mil populason? Nhos responde, gentis. Gentis, kel-li kel-li é lokura. Bu ten 9 ilha abitada, bu ten 3 barku, ma pa kel 3 barku pa abastese kuazi 500 mil populason na ilhas diferenti, dispersu. Pamodi es governo li ka ten konpetênsia. Kabu Verdi nes momentu é pa tinha, abo mi kantu mi era mininu nu tinha Djarmai, Djabraba, Djarfogu, Santiagu, Bubista, Son Nikolau, Djarsal, Son Visenti, Santu Anton, até Santa Luzia tinha un barku ki txomaba Santa Luzia. Nu tinha go Cruz di Cristo, Zezinha, Belmira, Leluia, kel-li é só na Mai. Tinha 4 barku ki ta fazeba Mai. Dispôs nu tinha go, dentu di Mai, nu tinha Pou Sek i, i nu tinha Pou Sek i nu tinha mas un, mas un dos ki txoma i mo ki txoma me un nomi si, dja N skese nomi. Nu tinha mas dos barku dentu di Mai. Só Mai tinha mas barku di ki kel ki Kabu Verdi ten atual. Nhos imajina un noson. Nha jenti. Furna, tinha furna. Nau, kel é só kes barku ki ta fazeba mai. Nu tinha Furna, Cruz de Cristo, Zezinha, Belmira, Leluia, nu tinha Sabrina, Pau Seco. E nu sta na 7 barku só ki ta fazeba mai ilha de Santiago. Nu tinha Djarmai. Gentis, ami N ka ta ntende komu é admisível si nu tinha más di 40 barku dentu di Kabu Verdi, gosi nu tene só 3 barku di purtugês. Agora, modi ki purtugês ta podu monopóliu? Monopóliu ta signifika es ki ta faze tudu kontrolu di voo, di, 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 di barku, transporti marítimu. Abo dentu di Kabu Verdi bu ka pode viaja pa ninhun ilha ku bu merkadoria sen bu pasa pa barku di purtuges, ki é entri ilha, mas tene so 3 barku. Es toma, es toma kel, kes, kel re, kel rota di barkus, kel, kel enpreza di barku, ke kes barkus tinha na Kabu Verdi, es panha, es da purtuges na mon, es, es dexa kabuverdianu mo dianti, mo atras. Pelu menus, kabuverdianu ta priokupa ku se povu, purtuges ta priokupa ku Kabu Verdi. Inda guvernu da laval di ka sabe kantu mil kontu poi se ta ten barku, é so 3 barku. Entende? O mesma situason di TACV ku avion, o mesma situason ku barku. Gente, kel é loucura. O mesma história ki kontise ku avion di TACV ki fitxadu, ki kaba, ki nen voo nu ka tene, nu tene pasajeru tudu kanseladu, bilheti pasajes bindi es ka da. O mesma problema di avion, gosi go sta na barku. Nhos ta atxa ki kel-la é kuretu? N ta faze nhos es pergunta li. Es guvernu é disgrasa di Kabu Verdi. Dja mostra nhos. 9 ilha abitada, 3 barku pa sirkula pa 480 i tal mil, kuazi 500 mil populason, 3 barku. Gentis, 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 para, para. Ele, si bu panha, xampoi, si bu panha 500 mil algen, bu dividil, abo, 500 a dividir por 3. Nu, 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 nu faze un konta li, xampoi na matemátika pa nhos ntende. Banku di privadu. Ah, banku di privadu ou ka di privadu, governu toma-l na mon di kabuverdianu, pô-l na purtugês monopóliu. Pamodi es governu li é inkonpetenti. É moda avion. É pô-l na privadu, TACV bai, TACV torna ben. I es sa ta ba multa kel-li, pa multa kuzê? Agora nu para. Si bu panha 500, bu dividi-l pa 3, el ta fika-u 2, 2 ta fika 1, ka? Na kel 1 li, N ta rinka, el ta fika-u, xa-m poi, xa-m oi, senti i, xa-m panha, xa-m faze-l na tilifoni, 500 a dividir, xa-m faze-l na kalkuladora, 500 a dividir pur 3, el ta da-m ridondadu 167 mil pasajeru pa kada 167 mil algen pa un barku ki ka ta leba nen 600 algen. Agora, é ka na un, dos ilha, é na nove ilha ki bu ten ki dividi un barku ten ki ser pa três ilha. Pamodi nove divididu por três é ta da-u três. Nton kada barku ta, ta ten três ilha i dispôs na kada barku ta transporta ten ki ten ki ten ki ten ki i mo ki ten ki i presta sirvisu pa 167 mil algen. Un barku. Não, bu sta nganadu, bu sta nganadu. Faze 500, 500 divididu por 3, e ta da-u 500 divididu por 3, e ta da-u 166,6. Si aridondal, e ta da 167. 500, ma komu é 500 mil algen, nton ta aumental kel, kel otu zeru. Bu sta ntende? É ka 130 nau. 130 mais 130 e ta da-u 260. 260 más 130 más 260 más 130 e ta da-u 390. Kabu Verdi sta na 500. Bu tene konta eradu. Dja bu obi, Zeferino? Kalma, pamodi ora ki N tene kabesa pa N faze konta, N ta faze konta normal. Pamodi alvês bu sta fokadu na live. Bu sta nganadu. É sentru ali li sin, kalkuladora li sin, bu sta ta odja? Xa-m faze-u pa bu pode ntende. Kalkuladora, 500, pa bu odja, ô é 500 a dividir, odja, pur 500 a dividir pur 3. I N dividil pa 3 igual. Bu sta ta odja? Nton, agora modi ki un barku, ki é kel barku li, kel é un di kes barku, di kel midjór, kel barku la ta pode responsabiliza pa 167 mil algen? Nhos responde-m, djentis. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li pa N tirmina-l. Nhos sta ta obi? Nhos obi kuzê ki N sta ta fla nhos li pa N tirmina-l. Si kontinuada asin, N ka sabe na undi ta ba paradu. Nu ka tene avion, nu ka tene barku. Si Kabu Verdi é ilhas, si Kabu Verdi, nhos obi li, Aridondadu 167, sin. E nhos obi li, si kontinuadu asin, Kabu Verdi é ilhas, é arkipélagu. Kabu Verdi ka ta faze parti di kontinenti. Si nos éra tudu pegadu, sikrê nu tinha un avion ô un barku, kel un barku, tudu algen ta sta na un, konsentradu na un ilha. Anos é novi ilha abitada. Na kel novi ilha abitada bu ten ki ten ten skola, ten jardin, ten ospital, ten tudu família, ten tudu kondisons. I dispos nu tene 2 ATR ki un bes nu tinha 4 ATR i un Twin Otter, mi ta trabadja na TSB, Twin Otter é avion di 20. I nu tinha tanben un Dornier ki es guvernu li bende. Es guvernu li bende Dornier ki é kel guarda kusteira ki staba stragadu ki Olavo poi na benda. Nton, Kabu Verdi ka tene rota, ka tene transporti. Sin, kada un ta fika na se ilha go mo ki ta kume. Abo algen mo ki ta kume arroz, mo ki ta kume açúcar, mo ki ta bebe lete, mo ki ta abo kes produtos de primeira necessidades. Ka ten, ka ten midju. Abo Brava ka tene midju. Fogo, fogo pode tene kumida pa sustenta, mas ka tene ol, azeite, ah, sal. Brava ka ten kes abo abo nan de fruta ka ten fruta na, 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 na abo bo vista ta more sal ta more sal ku bo vista ka ta produzi nada sal ku bo vista é sek abo mai ka ten fruta la mai ka ten fruta tudu fruta ta bai di praia nton nu tene un problema ki nhonhos ka tene noson Modi ki un país di 500 mil algen ku 3 bark ki ka ta leba nen 600 algen, bark ka ta leba sa nen 500 algen, nhos obi li, 3 bark na 9 ilha pa lida kel es empresa, empresa Cabo Verde Interilhas, kel é un disgrasia ki es governu poi pa distrui Cabo Verde, sima es ranja Lofslender ki é da Islanda, ki é kel empresa ki tomaba TACV, ki es kaba ku TACV. Es, es Cabo Verde Interilhas sa ta ben presiona governu, ta ben injetadu mas dinheru pa ten mas barka. Nhos para nhos ta obi. Tax Mariam. Oh, bo, bo, Holanda, please, ka bu brinka não, nu sta na kuza sério. Nu sta na kuza sério. Nhos obi li. Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos li. Situason di Cabo Verde já Interilhas ta ben pidi aval pa governo pa odja si ta ten más barku. Agó ki é bosta. Pamodi kuzê ki ta ben kontise? Tudu aval ki ta dadu di governo pa TACV, dinheru reembolsadu, fazedu refund, i, i refund mo ki se fla reembolso, es, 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 es man, podu dinheru na konta. Nton Kabu Verdi ta fika más pobri, Kabu Verdi ta fika más na mizéria, más violênsia, más kasu bodi, más dezenpregu, más prostituison, más álcool, más, más tudu kes prublémas ki Kabu Verdi sa ta surji pamodi dinheru ki éra pa suporta povu di Kabu Verdi i dinheru kanbras munisipais ta uza dinheru pa festival. Ten konkursu di festival. Kal di es ta traze midjór artista? Kabu Verdi sta na lua. Ten misi di mai. La na Santa Cruz, Cabo Verde sta na lua. Kel é ka governo, fladu é privadu. Ami N ka fla é governo ki faze-l. Si kre é privadu. Kabuverdianu, menti di kabuverdianu sta la lua. Un país kabesa baxu. Un país kada vez ta entra na fosu. Agora inda algen ta poi inda más porkeria nes fosa. É ora ki spludi. Kabuverdianus y kabuverdianas, kel ki sta pa ben é pior di ki kel ki sta. Kel ki nu kel ki nu ka sabe ki es guvernu li tene é pior, purki es guvernu li ka tene diretrizis, e ka tene nuson, e ka tene stratéjia, e ka tene planu. Ti Interilhas dja kumesa faze omemu ku Lofsilenda faze ku TACB. Es kóre ku pasajeru, es muda di róta, es para avion, es leba avion Irlanda, es traze avion, avion ben Merka, es prende ba. Nton, kel di Inter, Inter, Interilhas ta ben faze omesma koza. Es ta korta redi, es ta korta barku, es ta faze kel-li, es ta da guvernu dor di kabésa, es ta xinta na méza, es ta pidi aval, es ta poi otu barku, barku ka ta txiga, barku é bedju. Nton, é omesma por Karia. E eli nhos ka sabi problema ki povo na ilha sa ta ba vivi não. Abo alguém di Brava, nhos para nhos ta txuba ta pasa, kau ta seka, kumida ta para. Governo ta ben tra kel dinheiro ki pa povo pa torna da Interilhas. Cabo Verde Interilhas, ki é kel porcaria di empresa ki é mesmu di governu. Kel empresa é algen di governu ki toma kel empresa ki é português ligadu a es, es mesmu ki toma. Na, mo é un korupson gravi ki no, nho nada nhos ka sabe. Nada. Ka ten Cabo Verde interilha não, é governu ki sta frenti di tudu es kuza ki kontise ku Lopes Slender ku Interilhas. Ka ten outru não, pamodi é só un doidu ki ka ta tra proveitu. Abo bu ta bende boi, bu ka ta pagadu? Bu ta fla pamodi bu bendel na bon presu. TACV ka pagadu, dinheru ka entra. Fansi dinheru ka entra. Ta fla dinheru ka entra, pamodi pa Kabuverdianu é Kabuverdianu é un povu ki sta fora kaminhu. Intelektuais di Kabu Verdi, nhos é vergonha di Kabu Verdi. Tudu intelektuais, nhos é vergonha. Si ami, si ami era un ikonomista, si N studaba ikonomi i, i ekonomia, o N studaba kontabilidadi, N ta pará, N ta fazeba un studu profundu sobri Kabu Verdi, N ta prizentaba un prujetu muitu stremu en termus di kontrolu di gastus ki Kabu Verdi sa ta faze a toa i povu sa ta produzi, sa ta produzi mizéria. Mas nhos ka ta oia nun jornalista ta papia, nhos ka, nho, el, kel é terseru lives ki N sa ta faze. Terceiro live. Tem um menina que manda mensagem, minha amiga. Ele fala, Alex, bu gosta de live? É um compromisso que eu tenho com o meu povo. CV Diáspora é uma empresa registrada na América. É ali que está a diferença de CV Diáspora. Hoje eu fazer três live, ontem fazia um live, ontem, ontem foi quatro live, aquele outro Alvarenga fazia live. Não sei também Nu tene, xa-m fla, xa-m fla nhos só un kuza li. Nu tene un surpréza, un prujétu ki nu sa ta ben lansa, ki nu ta da nhos trabadju. Nhos ta lenbraba ki N flaba nhos ki nu tene prujétu di trabadju? Nu tene trabadju pa algen ta resebe más di ki pedreru, ta resebe más di ki profesor. Já já sa ta trabadjadu manenti kel ária la. Nu tene tudu kondisons ki nhos ta pode ser nhos ta ser inpregadu ku nhos xeki tudu mês pa nhos resebe. Já já nhos ta ben odja. Jornalistas pode ben faze parti, tudu asosiasons pode ben faze parti, e ta ganha se dinheru, purki nos nu tene un trabadju ki nunka N ka sta ben papia pur enkuantu inda ka terminadu tudu kel studu nu ka xinta na mesa pa nu resolve. Djentis, nu tene dinheru pa trabadja ku nhos. Nu tene kondisons di poi Kabu Verdi mídia ba pa frenti. Asosiasons Voz dos Emigrantes, si nhos kre ganha dinheru pa ta faze live, gosi ka pode fazedu live atoa. Nos nu sta so ta trabadja projetu di modi ki ta ten kondisons di tudu algen ki ta faze live ta ben faze live na CV Diaspora nu ta pagau. Ma kel-li é dispôs ki nhos ta ben sabe di tudu proposta. Nu tene enpreza muntadu. É isu ki Kabu Verdi ta ivolui, é isu ki emigranti ta ivolui. Pamodi, nhos odja li, 3 live é nha voz mo ki sta. N sta duenti, N sta mo ku gripi. Dja N ten dias N ka ba trabadju pamodi na kumida bu ka pode bai ku gripi pamodi bu ta kontagia algen i bu ta poi más algen duenti i ta ten más prubléma. Nton, dja N ka, N ka trabadja, N ka resebe. Kenha ki sa ta paga-m nha dinheru? Nton, duranti N sta duenti, N ta tra kel ténpu. Onti, onti N faze 4 live. Onti N faze sta 2 live. Oji N faze sta na 3 live. N sta na, nhos ba ta odja. Nhos sa ta odja noson pamodi N sa ta tra kel ténpu ki N sta duenti, N ta faze-l tudu en live. Pamodi li N ka ta pode kontamina ningen. Kenha ki ta paga-m? Nhos ta paga-m? Ningen ka paga-m, N ka pidi nhos pa nhos paga-m. Sugundu, N fla nhos, si vi diáspora tene prujétu grandi pa nhos. I sta enprezas li na Mérka tanben ki sa ta ben meste monti di algen pa trabadja, es ta ben pa nos, nu ta enkaminha-s. Nu ta trata nhos papel tudu online i nhos ta bai tudu txik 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 txik. Bu ka ten ki kansa kabésa. Nu tene tudu studadu, jenti. Aí es pensa pamodi si vi diáspora é toa, nu ten tax, nu ten advogadu, nu ten, nu ten tudu kondisons li na stranjeru di nu dizenvolve nos komunidadi. Nhos para nhos fé, rumu 2023 ka ta podedu ku diáspora. Pamodi empresa ta sta muntadu y nhos tudu ta sai a ganhar. Kenha ki ta odja live ta kompartilha y y algen tanben ki ta fazi live ta da se kolaborason y empresas ki sa ta ben ben ten un monti di algen pa trabadja tanbe sta da ses kontribuison. Nu ta ganha Tudu kabuverdianu ta sai go a ganhar ku keli. Dja é ka so fazi live dja é ku keli. Pamodi si un empresa grandi ta raia 200 algen, nu fazi 200 papel pa kel algen traba pa algen ba trabadja kriolu, kriolu sta diskansadu. Nhos pripara, nhos ta ben sabi di mas notisia. Governantis di Kabu Verdi ka ten kapasidadi di di midjora diaspora. Nen 3 barku es ka podi goberna. Nen un avion pa viaja es ka pode jeri. Es es ka ten kapasidadi di nada. Agora modi ki diaspora ta ben spera pa Kabu Verdi? Dja sta bon. Si vi diaspora 2023 é rumu a lus, a vitória. É rumu a tudu kabuverdianu marxa pa terra prometida. Kel-li ki nu sta nel. Nu sta so ta trabadja manenti. Ki Deus ta abensuanu. Uma boa noite, uma boa tarde. Gente, N sta kansadu. N tene mau gripe. Gripe própi. N pensa era Covid, N ba faze teste da negativu. Dja N ten 3 dia ka ta trabadja pamodi N sta duenti. Nhos sa ta oia modi ki N sta papia. N ka pode sta volta di ningen. Mas N ta dizeja nhos tudu muito boa noite, muito boa tarde. Thank you, thank you. Deus ku nos. Ki Deus ta abensua kada un di nhos i nhos kaza. Ok, thank you, thank you. Tchau. Nhos kompartilha. Thank you.